Hello guys, welcome back to my channel. Lasi pini a-vlog abang ke vlog kalidet ason pinak pu jo. Athema ke ne kedamtang ne YouTube channel along hala community tab along ne ke post post lo, nangtum theklong ne theklongle ne. Lasi a-problem abang lalo. Netum October last week si netum kedam, Belughat si kedam, adim abang ke netum jirpo bangphli pen dam damlon, ne methang pen bangphli lon jirpo atum pen. Amat ladet pen netum ne memory a-camera pen bivetlo, ne Diphu asapso akam dokok ma Diphu dokoklo. Amat ne hem chevanglo, hem nangcheledet pen ne memory checheklo, amat memory abang kam pipedet. Amat angton a-vlog ave klunglo, angton a-vlog avedetlo. Lasi non abang ke hala netum a-vlog le nangpaklang un-e pusi ne isi hini nangthan ning alam ke lahelo. Netum kedam humoi tovar abang hengnopik. Sita a-fall abang lang kelang mesen, kadokave ta chinilo apot. Sita tovar abang hengnopik, ingpen tovar hadak a-fall main gate la kosonlo pi ho, ticket kerungrung adim an ke lele ako ke atovar abang asapso dam-e chit an ke do. Sita laso a-gate kerung adim pen pardet pen thu ke tovar kaharnuk ekengphu adon don do. Lasi la majok le damji pusita atovar ke ekengphu adon don apot car pen dam atum chere tu, ingpen dam pulote akeng hongni pensi meji. Ingpen ako eson abang ne puthuji pu abang ke lalo. Hadak Belughat a-waterfall mate alangsun along lele ako atangka kerung abang ador so ongchet. Ador keso pen, atovar kahingno pen ke chelai le pinlo. Athe ke ador keso car pen damlo pulote car loksi 120 bon ihum a-charge, ingpar ke extra per person 20 rupees lang. Lasi ador so an langdamlote. Lasi ador pen la atovar ekdom chelai le pinlo. Lasi la-anchotlo, neli nangthan-i pu abang ke, amat a-vlog abang ke kopai kelangno, memory card ino dak amat angton ave klunglo. Non la ne kosonlo, a-video keselam-i bom ta non nangtum kelang bom ta lata memory akimi lo. Lasi nanglitum aphan nangpaklang-i ke a-clip aso do, achitso, labang ne jirpo amethang a-phone pen a-video katuli apot, lasi nangtum aphan nangning pangsam nang, la chichue sang paklangpo. Lasi pini a-vlog la-anchotlo, langtha. Until then, see you in the next one. Bye bye.